Шаанда бир ындыг оваада беш кожуун малдың хурайы деп. Ол хову шөлге чыттынып оъттаар хооргузу тевемниң кежик. Сөзү, чечен сөзү. Кожуун оглу Хову-Суу, сумун оглу Судак-Суу, ханның хинин уйзан, Хара-Ваарын көгүсен деп айтыр. Дарганын баштактаан-дыр. База катап ол. Ону чүнү арга болуш чүве. Чоту бижип турар чер. Бижип алгаш. Бо-бодум айткан ой, бора чүрекке тыныш барай. Эдергектен эдер, эрешки. Эки эштиң айткан ой, эт чүрекке дамал. Мен дүгүн. Дүгүн чоруур. Бүлүүдей аксыга ужуражыылы. Бүлүүдей аксынга ужуражыылы. Ымхылга чаалдыг. Карак. Карак. Ким анап бо биче электр. Че. Айтыпка. Айтып. Хаядың бажынга апаргаш, 7 хүнде бир суюп чыппааш, чүү болду ол? Оожум-Майнак бай өй чүве турар-дыр. Че, ынчаар бис ону белеткенип алгаш, ырлажып бээр бис. Белек кылзыктап кире алды соорун. Ынчалган. Ажырбас, бис ажырбас. Ана. Ынча сынчалаан. Бе, каап берди оглуна, дедилерге. Ма. Мени чарыптыр, мен Алексей каап бер. Ол нам деген. Шын каап бер. Чымчаан, муну. Чуруп ап, чуруп ап, ойнап, ылданда берген. Мен. Черлат. Алексей Черлат. Ам бо бистиң эвис база сарыглар сөөктен-дир. Силерниң араңарда сарыглар база бар-ла болгай.